una noche cualquiera. Si por la noche, ni el gato duerme en tu casa, no te pierdas el video de hoy. Seguramente, si padeces de ronquidos, los que viven contigo, estén un poco molestos con tu problema nocturno. El ronquido es común en adultos, y no necesariamente, significa que usted tenga un problema de salud. No obstante, un médico o un especialista puede determinar si usted tiene apnea del sueño. Si te interesa el tema de hoy, no te pierdas el video. Bueno, aquí nos levantamos de esta hora porque escuchamos unos ruidos raros. Es la 1:50. Escucharon, ¿no? Tememos que sea lo peor. Vamos aquí con mi amigo a ver. Aquí a ver qué pasa. Con cuidado, se escucha que es peligroso. Creo que se escucha. Creo que en este momento es peor que aquí. No sé qué tipo de animal, señor. Puede ser perezoso. Es peligroso. Muy peligroso. Aquí reportando Para National Geographic. animales En peligro de extinción. Ay.